Qaib nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no muaj caij muaj nyoog rov qab tau los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no. Vam thiab cia siab hais tias peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li peb los sib ntsib nyob rau hnub no, kuv kuj npaj npaj tau ib zaj dab neeg hais txog dais tom tsam. Tiam sis ua ntej yuav tham txog zaj dab neeg dais tom tsam no no mas, kuv yuav los tham ib qho rau peb sawv daws xav thiab ua rau peb sawv daws ua kev kawm kev paub yom. Ua ntej yuav muaj qhov teeb meem uas dais tom tsam no no mas nws muaj ib qho teeb meem tshwm sim tau txawv txawv tas zog. Mas dais tom tsam no mas nyob rau xyoo 1900, kwv yees li tias 994 mus rau 95 ntawd, rau qhov tias lub sij hawm ntawd mas kuv twb txawj txawj caum cov laus mus teb thiab kuv twb ho yog ib tug uas nrog kiag cov me nyuam yaus thiab cov tub hluas zos hauv pais pom kiag qhov chaw uas dais tom tsam thiab tsam tseem nyob rau nram qhov chaw uas dais tom nrad no ces kwv yees li kuv muaj hnub nyoog li 10 xyoo tej ntawd lawm. Mas ua ntej dais yuav los tom tsam no no mas muaj ib qho teeb meem, qhov teeb meem no mas yog kuv niam wb yog ob tug pom kiag qhov teeb meem no. Lub niag caij ntawd mas tej zaum kuv muaj li 10 xyoo, ces thaum ntawd mas yus tseem me nyuam yaus thiab yus tsis tau paub txog dab tsi li. Tiam sis tam sim no yus laus lawm yus mam li muab coj los xav no mas qhov ntawd tej zaum yuav yog ib qho kev tshwm sim ua ntej thiaj li yuav muaj qhov teeb meem uas dais tom tsam no. Ces Tsam nkawd ob niam txiv los nkawd kuj tseem hluas thiab, lub sij hawm ntawd ntshe nkawd nyob rau thaj tsam li 19 mus has 20 xyoo xwb, ces ntshe nkawd los kuj tsis tau paub dab tsi thiab. Ces yog li ntawd kuv yuav los tham txog qhov teeb meem no ua ntej, peb mam li sib cog mus mloog qhov uas dais tom tsam seb ho txawv thiab txaus ntshai li cas. Qhov teeb meem no ces lub caij ntawd yog lub niag caij uas yuav luag txog 30, es cov neeg tab tom npaj npaj los mus ev pob kws lauj, ev taub lauj, dej zaub npuas los mus pub txav sawv daws cov las npua tsiab es thaum txog 30 ntawd thiaj li tau coj los tua noj. Yog li ntawd muaj ib hnub ntawd ces kuv txawm nrog kuv niam wb sawv ntxov mus ev pob kws nram teb los. Ces wb los txog ntawm zos mas kab tias thaj tsam li ntawm 9 moos, rau qhov tias tshav ntuj twb tuaj ziab zos sov so, nyob toj siab mas hnub tawm lig lig thiab no no ces nram peb qab tsev mas muaj ib lub niag zeb nyob rau nrad. Peb lub niag zos no mas yog lub niag zos ntxhab nplav pem los ces txawm ua ib lub zeeg tiaj nram no. Ces nram qab zog no mas txawm muaj ib kab niag toj pob tu kiag nram qab zog dua hauv lawm. Ces peb lub tsev mas txawm nyob rau nram qhov tiaj zog no, ho Tsam lawv lub no mas txawm nyob rau tim qhov niag uas ntxhab yuav nce taw toj ntawd. Ces peb lub zos no lub sij hawm ntawd xyoo 1994 los yog 95 ntawd ces peb lub zos no mas nyob tsawg tsawg li 30 tawm 8 ntawd xwb. Ces cov tsev ntau ces yeej nyob rau pem roob, ho zaj nram tiaj no ces peb tsuas yog nyob sib nrhav thiab tej tshav uas nyuj thiab twm sib nraus los nyuj thiab twm tej chaw nyob chaw pw tej na. Ces hnub ntawd kuv niam wb txawm pais ev pob kws los txog ntua nram Tsam lawv qab tsev xwb ua cas txawm sis hnov qaib tsauj nroo ntws thiab quaj nroo ntws pem qaum zos tuaj. Ces wb thiaj li tsa loo taub hau saib no ua li cas muaj ib tug dav dub cia li tom kiag tua ib tug poj qaib, tus poj qaib ntawd mas yeej yog ib tug poj qaib loj uas coj ib pab me nyuam lawm. Ces muab tus poj qaib ntawd nqa kiag ya tib tug niag tuag vias saum dav lub qab plab cas ho tsis ya rau tom hav zoov. Ces txawm nqa ya ncaj qha los mus ncaj nkaus rau Tsam lawv lub tsev, ces ua li cas niag dav cia li muab niag poj qaib tso poob tib tug dub lus saud los tib ntsawg Tsam lub tsev ua niag nqeeb zeeg tshaws. Lub sij hawm peb nyob rau lub zos ntawd xyoo 1994, 95 ntawd mas sawv daws cov tsev yeej tsev vov nqeeb nkaus xwb. Ces ua niag nqeeb zeeg tshaws poob nrov poog rau av, ces cov me nyuam nruab zog uas ua si ntawd nyob toj siab mas me nyuam yaus coob coob tas zog, ces me nyuam yaus ua si me nyuam yaus dhia nroo ntws mus khaws laib. Lawv thiaj li sib qw zom zaws tias niag poj qaib no yog leej twg tus, ua cas ib niag dav cia li muab nqa coj los poob rau ntawm no. Ces lub sij hawm ntawd mas yog tias Tsam ho mus dab tsi lawm, tiam sis Tsam tus poj niam no mas twb ho tuaj zom npua qhauv tim lub niag dab zeb uas tim peb qab sib taug thiab. Ces raws li kuv nco ces kuv tsuas nco txij li no xwb, ces hais tias yog leej twg tus no ces tias yog cov Hmoob pem hauv zos li no, ces tus qaib ntawd ces rov qab nqa mus rau cov Hmoob pem lawm. Ces tsis tau ntev kiag li ntag tiag. Thaum ntawd ces yog thaum lub 12 hlis sawv daws yuav tua npua tsiab noj xwb, ces muab cim paj tsiab peb caug ntawd noj tag nrho los tau ib hlis tom qab xwb na, txog lub ob hlis ntuj uas sawv daws npaj taus npaj txuas zom zaws yuav mus ua liaj ua teb ntawd ces txawm muaj ob niam txiv uas yog niam Tshuas Pov thiab niam Tshuas Pov tus tub nkawd, niam Tshuas Pov tus tub ntawd thiab kuv mas hnub nyoog yeej ib yam. Ces tag kis ntawd ces nws txawm coj nws tus tub sawv ntxov tuaj mus ev pob kws nram teb thiab. Ces kaj ntug txoog ces pom nkawd ob niam tub maub nuag tuaj mus lawm. Ua li cas ib pliag zoj xwb txawm siv pom kuv txiv thiab cov txiv neej hauv zos hauv cuab aub zom zaws ho npaj phom cuag dab tsi. Ces kuv txiv mas lub sij hawm ntawd kuv txiv yeej yog ib tug nyiam nyiam laj hav zoov thiab ces yeej muaj ob tug txiv aub pha thiab. Ces peb ob tug txiv aub ces yeej co tw cuag dab tsi ho quaj txawv txwv tawm plawv plaws nraum zoov nkag plawv plaws hauv tsev li. Ces kuv niam thiaj li nug kuv txiv hais tias, nej yuav npaj, nej npaj li ko nej yuav mus dab tsi na? Kuv txiv thiaj li tau hais tias tag kis no nyab Tshuas Pov nkawd mus sawv ntxov mus ev pob kws no nkawd mus txog nram lub niag vos hav tom ntug zos tod ib tug niag dais los txog tod, es peb yuav mus caum dais. Kuv txiv teb li no rau kuv niam ces lub sij hawm ntawd no mas tsib dais, nyab laj tuaj yuav yuav tsib dais ces tsib dais tau tau nqi thiab os, ces sawv daws yeej kub kub siab caum dais tas zog thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv nyuam qhuav npaj zom zaws, ntim mov zom zaws, cuab aub zom zaws, sib hu zom zaws, kwv phom zom zaws pais lawm los. Ces kuv niam mam li mus pub npua, ces kuv mam li mus zov npua los, npua noj qhauv los ces kuv niam mam los ua tshais peb noj. Ua cas kuv niam nyuam qhuav los ua tshais peb nyuam qhuav noj mov kiag ob peb diav xwb ua cas txawm sim hnov ob tug txiv neej dhia los hais tias, ub, dais tom tsa nram kwj ha nrad sab heev li lawm, kom sawv daws sib pab tso mus kwv los tso yuav coj mus kho los yuav ua li cas sab heev lawm mas tsis paub cas lauj. No ces lub sij hawm thaum niam Tshuas Pov thiab nkawd tus tub ntawd tuaj mus na, ces nkawd nyuam qhuav dhau plaws ntug zos xwb. Ces peb lub niag zos no no mas nyob toj siab no mas ntawm ntug zos ces yeej yog hav zoov laus xwb, rau qhov tias toj siab mas sawv daws yug yug tsiaj, yug yug qaib yug npua, yug nyuj yug twm coob coob tas zog. Ces yog koj ua liaj ua teb ze ze ntawm tej zos ces koj ua tsis tau laj kab ces yuav tsis tau noj. Ces cov laus mas lawv thiaj li mus ua teb deb zog rau sab nraud kom ua laj kab yooj yim txawm, rau qhov hais tias kom tsiaj thiaj mus noj tsis tau sawv daws tej qoob tej loo no ces lawv mus ua teb deb zog lawm. Ces ntawm tej ib ncig zos ntawd mas yeej yog hav zoov laus, zoov ntsuab xiab xiab xwb tiam sis hauv mas ho kaj tawm nrig. Ces niam Tshuas Pov nkawd mus txog ntua nram ntug zos cov niag hav thawv zaws, nyob peb lub zos ntawd mas muaj muaj cov niag ntoo zaws uas txi txiv liab liab es noog noj noj ntawd. Ces nkawd txog ntua sab tim no ua li cas muaj ib lub vos hav ntawd tid, txoj kev hla kiag lub vos hav rau sab tid, nkawd ntsia kiag sab tid ua cas tib tug niag dub nciab npaum nkaus li tus niag aub tab sis loj loj nqis plhuav pem qaum kev los ces txawm taug kev nkhav nkhav rau tuaj tom no. Ces nkawd ntshai ces nkawd cia li sawv twb ywm ntsia ces niag dais cia li ncaj qha nram qab ke ces mus khawb khawb cov niag zaws tas ces cia li nqis plhuav qab ke lawm no, tas li nkawd los piav. Ces nkawd ntshai ces nkawd cia li maj mam ua nchiag taw dhia los mus hu cov txiv neej tom zos. Ces lawv thiaj li mus, ces lub sij hawm ntawd mas lawv mus ces lawv txawm sib faib kev hais tias cia ob peb tug coj aub lawv ub qab tso, ob peb tug mus tos kev rau qhov no qhov no. Ces Tsa ho tsis nrog lawv ua ke thiab no ces Tsa mas lawv lawv qab. Ces Tsa mas Tsa nqa ib rab niag phom pab kauj, cov phom pab kauj ntawd mas tsis paub hais tias seb nej ho hu li cas yom, tiam sis peb mas peb hu tias phom kauv lav no na. Cov niag phom pab kauj es koj mam muab coj pab kauj tiam sis mas ho tua cov mos txwv AK thiab KC ntawd no na. Ces Tsa txawm lawv lawv qab ces Tsa txawm ncaj qha mus txog ntua ntawm lub roob uas me nyuam roob nkawd pom tus dais sab tid, nkawd nyob sab tim no pom ntawd. Ces Tsa txawm khiav kiag taug lub roob ntawd nqis hav rau puag nram kwj ha loj uas hav sib lub roob ntawd mus xaus kiag nram lub kwj ha. Ces Tsa txawm hla kiag lub hav ntawd sab tid ces muaj lub me nyuam roob laug kiag pem los, lub roob laug pem los mas yog lub roob uas dais nqis los ntawd. Ces Tsa txawm mus kiag nram no mus lauj. Ces ua li cas Tsa nyuam qhuav mus kiag nram no mus ob peb ruam xwb ua cas aub txawm siv tom ua zaj ua zws pem tuaj. Ces Tsa khiav ceev ceev ntawm txog ntua pem ua cas pom dheev tus dais txawm siv los tib tug niag dub nciab nkag nchaws nchias pem los. Ces Tsa cia li pheeb kiag ntawm tsob ntoo xuas kiag rab niag kauv lav ntawd tsa hlo rau ces thaum ntawd tus dais twb los ze lawm, nim ua peb lub qua tsev kiag xwb. Ces Tsa loo rau hauv siab ces nrov nrawj xwb tus dais sawv tsees tus dais rov qab zaum ntua hauv. Ces Tsa rov qab nkaug kiag lub ntawd pov tseg ntsaws nkaus ib lub rau, tus dais twb los ze zog lawm li uas peb plaub dag thiab. Tsa rov qab tsa loo rau rov qab tib nyem nrov nrawj xwb ces tus dais sawv tsees npaj ntawd ces tus dais rua loo qhov ncauj tib tug khaum hniav daj rhuv xwb ntag. Ces tus dais cia li sawv tsees cuam ya pem tuaj mus ces Tsa saib zoj tsis tau lawm npaj no ces Tsa tig loo kiag ces lub niag roob ntawd los muaj hmab thiab. Lub niag roob ntawd muaj muaj cov niag ntoo pos cov niag hmab thiab ces cia li muab Tsa sab ceg ris nqe kiag ces Tsa cia li vau lias mus pheeb kiag rau ib xyuv niag hmab ces tus dais nrov vooj pem los mus ces yawg muab kiag rab phom txhawm nkaus dais hauv siab, ces niag dais tib npuaj rab phom ya plaws ces muab tsa mos kiag. Ces lub sij hawm ntawd ces dais tib kaug tsam lub txiv ntswg los mus rau dais diaj ncauj sab saud nqos kiag rau hauv plab lawm. Ces tsa vau lias rau ces dais ces nyob sab saum no muab tsa npuaj tej xwb qwb tej nrab qaum tej ris tsho mas ntuag tag li. Ces lub sij hawm ntawd no mas Tooj Pov thiab Nkias Tooj nkawd ho yog ob tug lawv coj aub lawv aub qab no na. Ces Tooj Pov Nkias Tooj nkawd mas ib tug nqa rab 15 teg, ib tug nqa rab 8 teg. Ces Tooj Pov saib zoj tsis tau lawm, mos neeg lawm tiag tiag, lub npaj no tom neeg lawm tiag tiag, dais lub suab mas nyooj lawm hauv aub ces yeej vij vog ib ncig. Ces Tooj Pov saib zoj tsis khwv, Tooj Pov ces xuas Tooj Pov rab 15 teg xa ob teg rau ces dais sawv tsees los mus. Ces dais muab kiag Tooj Pov caum kiag ib qho deb nkaus lub qua tsev rau tod lawm ces niag xeem Tooj thiaj li nyob pem no xuas rab 8 teg txais nkaus muab peb plaub teg dais thiaj ntog kiag qhov ntawd hauv. Ces thaum dais ntog kiag ntawd hauv ces cov aub huas hnyev rau niag dais ces nkawd mam li sib tw dhia mus txog tom tsav ces muab tsav saib zoj ces ub, tsis zoo saib li lauj. Lub txiv ntswg ces yeej tsis muaj txog ib qho li ho. Tej ib ce ces dais muab npuaj tej xub pwg tej xub qwb tej ces ntuag tag, khaub ncaws ces ntuag tag li, ho rab phom ces ya li peb dag deb puag tod. Ub, tsis tau lauj npaj no na. Ces sawv daws hnov suab phom nrov lauj, sawv daws hnov suab phom nrov ces sawv daws mam sib qw zom zaws. Ces nkawd mam li tias los nram no lauj, dais muab raug neeg lawm ces los nram no sib tham saib yuav ua cas. Sawv daws mam li dhia zom zaws los txog ces ub, raug yawg sab kawg lauj, yawg hais tsis tau lus li lauj. Ces qhov niag chaw ntawd mas tseem ntxhab ces muab yawg phaj lawm nram tiaj lauj no ces lawv thiaj muab yawg phaj nram tiaj. Ces lawv thiaj tso ob tug neeg uas li kuv hais ntawd los ces thaum ntawd yus yog me nyuam yaus ces yus yeej rawv rawv kev thiab ho tab tom khib khib dwb thiab ces yus muaj tej qho txawv no ces yus xav xav paub thiab ho xav xav pom thiab tsis nco qab ntshai li ces lub sij hawm ntawd ces peb cia li caum cov niag tub hluas thiab cov niag txiv neej ntawd tuaj mus ntag. Peb caum lawv lawv qab tuaj ces peb nqis kiag lub roob uas tsa tuaj mus ntawd ces ub, tuaj mus txog nram no ces tus dej, ib tug dej mas yeej ntws si ces niag dais ntog toj los rau pem toj ho tsa mas lawv muab nqa rau nram qhov tiaj no. Ntsia tus dej ces tus dej liab ploog tias ntshav liab ploog los xwb ces xav tias ua cas tus dej no yuav liab tag npaum no. Ces mus saib nram qhov lawv nyob coob coob qw zog nrad ces lawv coj tsa los pw tib tug tsis hnov ntuj teb li nrad li lauj. Ces lawv sib nthe tias kom kav tsij muab kwv los mus tsev seb ua cas lauj. Cov kwv ces tus neeg mob raug mob ces los ua ntej tso niag dais ces seb ib pliag sawv daws mam li kwv lawv qab no ces cov hluas muaj zog thiaj sib pab muab tsa kwv los mus. Muab tsa kwv los mus txog ces ub, lub niag zos no los nyob deb thiab lauj, yuav tuaj ntawm peb lub zos no tuaj tim txoj kev tsheb uas yuav tuaj mus Hoo Maum nrad. Moos no no mas tseem yuav yog tuaj cov hluas mas ib tav su kev thiab lauj, ho cov laus mas tseem tuaj li yuav luag ib hnub kev. Nyuaj heev lawm ces kom sawv daws sib pab lauj, sawv daws sib pab tso muab kwv no ces sawv daws sib pab muab kwv. Thaum ntawd mas twb yog 9 moos 10 moos kiag, sawv daws sib pab muab kwv tuaj mus kho seb ua zoo li cas lauj no ces cov hluas muaj zog thiab tus puav laus thiab tsav poj niam lawv thiaj li tau muab kwv tuaj mus, ho yus yog me nyuam yaus ces yus tsis paub dab tsi li ces pom lawv muab niag dais kwv lawv qab los tso kiag nram niag dab zeb uas nram peb qab tsev ntawd. Ces hnov cov laus nthe nthe tias muab niag dais koj tseev xyuas hauv nws tej plab hnyuv seb puas pom tsa lub qhov ntswg nyob rau hauv. Yog hais tias pom no ces khaws zoo na, tsam ib pliag coj nws mus kho, yog nws ho tsis zoo no los thiaj li tau muab rau nws nqa mus. Ho yog nws ho zoo lawm no los kom muab khaws ziab tshav ntuj qhuav qhuav cia, es txog hnub nws puv 120 xyoo ces rov qab muab rau nws nrog nws lub ntsej muag mus. No ces yus yeej mus ntsia ntsoov lawv phais tias, ntsia ntsoov lawv phais ces lawv coj cov niag plab hnyuv coj mus tseev nram kwj ha, muab cov hnyuv tseev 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 tag tsis pom li ces lawv muab lub niag plab dais phais no, ub, ua cas tsam lub niag qhov ntswg nyob hauv, tib lub tuag ntxhais dawb paug nyob rau dais lub plab, dais tib kaug lawm ces dais muab nqos kiag lawm. Mas dais tom neeg no mas ib txwm hnov cov laus tias tom dais tom neeg, tsawg tus dais tom neeg los dais yeej tom lub qhov ncauj thiab qhov ntswg xwb no mas. Dais no mas dais xav paub hais tias tib neeg no tus kaus hniav thiab lub qhov ncauj no yuav mus heev npaum li cas, ua li cas tej xyoob ntoo loj tshaj ho yuav mus muab ntov vau thiab yuav muab xyoob ntoo noj tag li. Es dais lub twb heev mus ntawd dais ho ntov tsis tau tej tug ntoo loj loj vau no mas dais tom neeg mas dais thiaj pheej xub mus dua lub ntsej muag ua ntej no. Qhov no mas tej laus ib txwm yeej hais no ces hais raws tej laus hais yom. Ces lawv muab tsa kwv coj mus kho lawm lauj. Ces lub sij hawm ntawd mas tsis muaj xov tooj li thiab, kev mus los los nyuab nyuab tas zog. Ces tej niam tej txiv mas lub sij hawm ntawd lawv tseem thwm kev cai thiab, ces peb yeej, tej niam tej txiv lawv yeej niaj hmo tso dab pob tawb saib thiab tias, niaj hmo niaj hmo tso dab pob tawb saib seb tsa mus tsa ciaj los tsa tuag, tsa zoo lawm los tsis zoo. Ces dab pob tawb yeej hais tias tsis ntshai thiab tseem ciaj thiab no ces sawv daws yeej ntseeg tus dab pob tawb, tus dab pob tawb ces yeej cuag nkaus nim no yog sawv daws lub xov tooj. Ces hmo twg tso dab pob tawb, dab pob tawb hais tias tseem nyob tseem ciaj no ces sawv daws zoo siab os. Ces kuv yeej nco ntsoov hais tias yeej pom lawv tso dab pob tawb li uas tau muaj tsib rau hmo ntawd na. Ces dhau qhov ntawd los tau li uas ib vas thiv tom qab ces muaj ob tug hluas uas nrog lawv pais ntawd mam los ces lawv mam hais tias, ub, zoo me ntsis lawm, ob peb hnub no li kuj hnov thiab kuj tham tau lo paus lus lawm tab sis mas lub qhov ncauj thiab lub qhov ntswg ces tsis muaj lawm. Ces lawv yeej ua kua dis thiab pub noj hmoov mov mus rau haus yug txoj sia xwb no ces ntev ib lub hlis tom qab mas Tsa lawv mam li los ces thaum lawv coj Tsa los txog ces cov me nyuam yaus uas me no ces yeej tsis tau luag ntsia li. Thaum twg yog pom ces lawv ces yeej quaj thiab pos qhov muag xwb, ho yus los yus yeej me ntsis ntshai thiab thaum ntawd. Ces tib tug neeg txawv txawv tsis zoo li thaum lawm, Tsa mas Tsa ib tug neeg muaj cag dawb paug zoo nraug thiab tab sis thaum dais muab dua tag ntawd ces nws txawv txawv tas zog lawm. Ces zaj dab neeg no no mas tau kuv txiav txim siab tias cia muab coj los tham, mas kuv xav muab tham ua ib qho kev kawm rau peb cov hluas nim no lossis yog peb yam no txoj kev ua neeg nyob no mas ua ntej yuav muaj ib qho kev tshwm sim loj loj thiab txaus txaus ntshai no mas nws yeej muaj ib qho tshwm sim ua ntej los mus qhia yus lawm, xws li zoo li yog tej niam txiv poj yawm los yog tej xeeb teb xeeb chaw los yeej qhia yus. Tab sis kuv muab xav hais tias zoo li thaum ntawd yus los yeej tsis paub dab tsi thiab, twb pom tej qho txawv txawv zoo li no na yom, twb yog ib tug dav cia li tom ib tug qaib los mus poob kiag rau yus lub tsev tab sis mas thaum ntawd yus yeej tsis paub txog hais tias ntshe yuav muaj tej teeb meem no. Ces twb los tom qab no yus twb laus no yus mam li rov qab muab coj los ua zoo xav no, tej zaum yeej yog tiag, nws yeej muaj tej qho xwm txheej uas txawv txawv li no ua ntej mas nws thiaj li muaj tej qho teeb meem loj loj li no. Tab sis ua li kuv hais thaum ntawd lub sij hawm ntawd Tsa nkawd los ntshe nkawd tseem hluas thiab nyuam qhuav sib yuav tau tsis ntev thiab, ces ntshe sawv daws lub siab los tseem puv puv tsis tau thim xav tsis tau paub dab tsi thiab ces cia li thwm nyaij nyaij tias ntshe yog niag qaib loj loj es dav nqa los ntshe dav nqa tsis laib ces dav thiaj li muab tso poob. Tiam sis tsis ntev no tom qab no kuj muaj qhov teeb meem no tshwm sim ces thaum ntawd los sawv daws yeej tsis paub thiab, niaj hnub nim no los xyov ib txhia puas yuav ras txog tias muaj yog tiag thiab no. Tiam sis ntawm kuv no ces kuv muab coj los xav ces kuv thiaj li paub thiab thiaj li ntseeg hais tias ua ntej yuav tshwm sim qhov uas dais muab Tsa tom no ces twb yeej pom qhov teeb meem no tshwm sim kiag lawm no. Mas zaj dab neeg no mas yeej yog pom kiag los ntawm yus ob lub qhov muag, kuv thiab kuv niam yeej yog ib tug pom kiag lub sij hawm ntawd thiab thaum dais tom Tsa los kuv yeej yog ib tug caum kiag lawv mus saib kiag thiab pom kiag, mas yog ib zaj uas txawv thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Mas ua li kuv hais peb tham dab neeg no mas peb tsuas tham los ua xaiv ua lus thiab ua kev sib dub muag, yog peb tsuas tham ua kev lom zem ua kev kawm kev paub xwb. Dab neeg no yog koj tsis ua zoo mloog ces nws yuav tsis muaj dab tsi rau koj, tab sis yog koj ua zoo mloog kom tau lub ntsiab thiab qhov pib rau qhov xaus no ces nws muaj tej yam zoo nyob rau thiab muaj tej qho kev kawm me me nyob rau hauv. Yog ib zaj dab neeg no mas nws yeej muaj ib ob lub ntsiab lus uas zoo rau hauv, ces dab neeg no yog koj ua tib zoo mloog mas koj thiaj li yuav nkag siab thiab to taub yom. Yog li hnub no zoo siab uas kuv tham zaj dab neeg no los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws mloog los peb tsuas mloog mus rau qhov zoo thiab qhov kev lom zem xwb. Yog nej sawv daws leej twg ho nyiam kuv piav thiab no nej ho pab mus kaum tiv tam ntawm kuv tshooj YouTube sau hais tias Hawj Lauj Channel, txhawm rau qhov kom kuv thiaj li, kuv hais zaj tshiab es nej thiaj li hnov thiab nej thiaj li tau pom yom. Yog nej leej twg ho muaj tej zaj dab neeg neej neeg zoo zoo los thov caw nej ho sau ntawv sau ntawv thiab muab tuaj rau kuv, kuv txaus siab yuav muab coj los tham tso saum huab saum cua no rau peb mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kom peb sawv daws tsuas tau txais txoj kev noj qab haus huv thiab nyob lub vam meej lawm yav tom ntej. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, nyob zoo nej sawv daws.